Gabe pungu. Ini apa tuh? Debut i ma anggia, ndang i. Minggu depan kan sae nama i, aha i, TPT i. Sai denggan ma cuaca, mudah-mudahan. Olo, jadi laporhon ma jo sude on, tabaen ma songon tahap pertama on, ndang i. Laporhon ma sude, annon dung sae aha i, asa sekalian dilunasi ma i, dilunasi bendahara, bendahara pusat. Ate. Oh, tarsongon i do hupingkiri. Tarsongon i do alai, songon na dipedo hamu sedikit banyaknya tu rupani songon penjelasan sian huta, ba boi hupatorang na rohangku do. Artina secara transparansi na on. Laki na mungkin molo denggan cuaca selesai ma tu saminggu on ningku ma. Boi ma annon terperinci sude imana. Sude angka pembiayaan. Sadia na, sadia adong saldo na di huta na hubaen hami masuk, kian dope, dohot na di muna sian panitia, sian pangarantonta. Tarsongon i do nian diri alai. Sekedar songon na jum dison mangkatahatai, ba boi do ra. Anggo secara terperinci tertulis annon tong, baen ma laporanna, ndang i. Huketik memang alai, sekalian ma annon ketikkonku dohot laporan ni perincian ni aha on, huprint. Perincian ni. Oh, na i tarsongon i do hupingkiri. Olo. Ah, denggan be, anggia. Cara sele-sele nga lengkap di bukuku on. Alai asa bagak haduan satu ujungna haduan asa simpan denggan, transparan sude. Printonku do hukarang, printon nami. Ima tong, tahap pertama on annon, ndang i, holan sae TPT, laporhon ma jo sude. Nah, talunasi ma i. Baru masuk ma annon tu tahap berikutna, ndang i. I do, ndang cocok i hape, songon i do ba hupingkiri. Hupingkiri. Tetap bagak-bagak da ba. Olo, olo. Pasti, pasti. Ai songon do ba Kapolsek ni, sanga ro annon tim audit sian Kapolsek annon, prak di. Sian KPK. Ro sian tim kepolisian roham nang, borak di. Apalagi ro sian Sibangko roham nang tim auditor. Horas Sibangko, horas. Horas. Alai kebetulan tahu tak sanga tu si saya manomba samurattu memang dung disibukkan i ulahan. Memang tiap hari. Paling tidak kan na sempat alai kebetulan di dua hari on manomba samurattu, ba memang ndang boi au bergerak. Oh, i do ate. Pola bongkar roha. Sai bendahara ma husuru na dua hari on, jo i do. Hah? Cuma tong molo aha tukang i suru jo. Kan sai hudokkon tu imana nian. Foto, setiap kali jo sadari foto, kirimhon. Ningku tahe. Ai denggan do nian abang i, memang i do sebenarna alai secara pribadi pe iba. Kadang ndang tabo memang secara diri niba so binereng tiap hari aha pe cerita. Hera memang perasaan tanggung jawab i tetap adong, artina molo ndang binolus. Tarboa ma dohonon ate. Ndang pas ningku ma. Nian anggo pangantusion niba di bagasan teknik manang partukangan on ndang tung na adong. Alai ma ho, masalah tanggung jawab on kadang ndang tarlupa. Pinobatna satonga ari baen ponsel sanga hokian do na piga do na alai ima tor. Ansi tu lala pattu di asam urat on gabe. Be mardalan pe ndang boi, boa ma huboto. Ui, tahe te, boa. I do rupani. Mudah-mudahan ari Senin rupani nga leb tabun lala. Songon i do, ndang pos rohangku ingani, bang, ndang huboto na baen. I do da. Ndang huingani, ndang huantusi. Mantar songon i do ra perasaan i. Ndang hera so pos do rohangku. Ima da. I. Sekalian ba, i nama jo annon huangsur-angsur jo hau i, kebetulan di ginjang i adong ima na siatna i. Sambil mangida-ida annon marlalat-lalat ninna rohangku do. Olo bah. Tarsongon i ma jo, songon kata pendahuluan ma jo i, Pak Moderator, nga dilaporhon nang hita sian huta, lanjuthon ma. Ma tu moderator. Mauliate ma di ketua. Alana waktu berjalan terus. Hurasa on nga mendekati jam 9 on, borngin. Lobi, lobi. Lobi, lobi, mauliate. Jadi tamulai ma alana, aha naung tatontuhon jum ingkon laksanahononta, manang na piga halak pe hita ingkon laksanahon. Alana annon gabe di pudian ni ari gabe olo do annon, ndang jadi, ndang jadi ninna annon gabe susah. Jadi mellep songon i. Mellep. aha naung ditontuhonta ingkon laksanahon, manang na piga halak pe hita ingkon laksanahonta. Mauliate ma na parjolo mandok mauliate hita tu Tuhanta pardenggan basa i, ala dilehon do tingki. Tarlumobi ma tu hahang nami, pomparan ni Ompunta Marbona, dohot anggi doli nami, pomparan ni Ompu Mardimpos sian Talpe, bapak ni si Olip. Olip. Jadi tamulai ma acaranta, nang pe mungkin ndang haru rame hita, alai tamulai ma, ala kebetulan dison do anggi niba sian huta, songon na mangalean rohana 100% tu ulaonta na di huta. Alana hita holan na mambege laporan do sian on, sahat tu dia perkembangan ni bangunan i. Molo adong angka na hurang lobi, sian masing-masing hita profesi boi do mangalean pandangan. Terus terang mungkin au ndang ahli di tukang, ndang pola hukomentari. Alai mungkin ahli di bagian-bagian pandangan lain. Suang songon i do hahang nami na sian Lumban Camora, boi do hita mangalean saran dohot angka pendapat-pendapat laho membangun. Kebetulan di tingki on sian pomparanta Ompu Sauliling ndang adong na dohot, alai dohot tangan terbuka selalu do tabe-tabeta asa dohot nasida laho Zoom meeting on. Alai i dope ra tingkina, ndang terbuka dope roha nasida, mungkin manang adong kesibukan lain. Hita totop paimahon di haroro ni anggi dolinta parsitonggi-tonggi. Asa marsada hita pomparan ni ompunta Ompu Sahala Datu. Tamulai ma ketua acaranta, parjolo nipasangap ma songon dia angka naung ditontuhon ni ahanta, nipasangap ma jo tu ketua parjolo mambuka acaranta on, hira-hira dia ma sihatahanta asa anggiat hira na adong fokus hita tu pangkataionta apala di Zoom meeting apala di sadari on. Jadi nipasangap ma jo tu ketua, botima. Jadi mauliate ma di moderator, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate di Tuhanta. Songon na nidok ni moderator nangkiningan, tung pe songon on dope kehadiran di hita di rapot Zoom na tiap minggu, ba tahalashon ma i. Ba anggiat ma tu angka minggu-minggu na naeng ro, jala mandapothon ulaonta on lam renta hita saluhutna mandohoti angka rapot na hombar tusi. Jadi songon tahapan-tahapan ni karejonta, nga dimulai songon naung dilaporhon ni anggi niba sekretaris panitia na di bona pasogit, bapak ni si Apul, nga dilaporhon hira-hira 50% TPT, tembok penahan tanah. Alai molo tabereng do nuaeng songon biaya naung masuk, naung dianggarhon tusi ningon ma sian belanja perbelanjaan, molo untuk bahan material naung dicatat 23.777.500. Jadi tamba dope tusi annon upa tukang dohot aha nangkiningan papan, biaya penggergajian papan untuk mal. Jadi mal on tontu mal na disediahon ni panitia na di huta, boi ma pangkeonta i sahat tu na mambangun annon ate, Pak Apul. Tarsongon i ma rencana. Olo. Tasimpan ma annon, dung selesai ditempati ma annon, tasimpan denggan ningku ma. Olo, olo. Jadi artina nang pe sonari diseat aha i papan i, nga boi pangkeonta i annon sahat tu na mambangun tugu utama. Oke, oke. Jadi mungkin tabereng ma songon on, ala 25 kubik batu padas i, habis do hami sonari, Pak Apul. Ah, habis do, Bang. Ba, i alana huida pe memang saperkiraan na pertama pe, molo marhite gambar i memang nga patut i artina, bahkan na so nioloan be sude sebetulna sian gambar na binaen ni hata i. Ami nga timbo hian i, aha na i. Alai mungkin sesuai do pangantusion ni abang i manang na biasa diulahon na mangulahon songon i. Ba mungkin i ma gambar sebenarna dibaen. Olo, olo. Alai molo Na hian do tabaen i, memang meledak do tong masalah biaya ni, membludak do ningku ma jo. Bahkan taorui dia. Alai taorui pe imana bahkan tong do kadang nga di luar jangkauan. Kan jangkauan sian pangantusionta hian. Alai ba mudah-mudahan laho angka padingganhon ninna roha nama rupani. Sai marlapatan. Ganhon na roha. Jadi anggo batu i yakin do au habis do betong i. Oh, i do ate. Oh. Tole ma ai songon i do da bang, tapasahat tu arsitekta, jadi taikuti ma anjuran ni arsitek. Ba mungkin annon sian on belajar ma hita annon, contohna na laho mambangun tembok na di jolo i. Oke, oke. Ai memang i do, songon i hian do artina. Tembok na di jolo, na di pudi. Olo. Dohot samping mungkin adong do sitembokon kan. Olo. Samping kiri kanan. Olo, olo. Na hudok contohna, hamu panitia na di huta dohot tukang na di huta, nga boi no belajar, molo songon on tabaen, songon on ma biayana, kan tarsongon i ma nuaeng. Jadi, boi ma annon pelajaranmu rupani, ba asa mangurangi biaya annon tu penembokan di jolo, di pudi dohot di samping kiri kanan kan. Alai haduan nama i. Jolo jongjong nama jo tugu, ndang i. Olo, olo. Boi ma hita sambil dalam proses belajar annon mamereng situasi parhepengonta. Jadi molo boi do ta, adong dope hepengta, dung sae tugu, ba tatorushon nama nembok angka na di kiri dan kanan dohot muka belakang. Dohot mambaen dalan dope nuaeng tu pelataran parkir kan. Olo, olo. Jadi molo idokkon tukang i nangkining, ai hampir ra 2 meter timbo ni pelataran parkir i sian dalan ninna, boasa gabe naek i, ningku hami dope nangkiningan. Hira 1 meter 25. 1 meter 25 ra bah. 1 meter 25 te. Oh. Jadi adong hupikiri. Santabi abang da. Memang boha do nuaeng, nga ia na ro i ho tu huta, na hektar huta i, kotor do tu ho i kan i nuaeng. Ai boha molo manamping tabaen dalan i na ningku i. An sanga di artina manamping sesuai dengan tekongan di dalan i langsung masuk, gabe samping. I ma tu artina di luar tano i nama i nuaeng ndang i. Ai alani i do nuaeng kan artina tung gabe tamba pe tano i manang na 2 meter nai. Ai do na so husahut dope hami dope surat ni tano i. Artina dung molo memang i do kepastian kedua, gabe tamba pe 2 meter, oke, baru tidak jadi masalah. Holan tinggal manurathon di balik ho alap tahi annon tu na tua-tua i tamba ba 2 meter apala hana i, dung dasar dalan. Balik holan i, ba songon na didokmuna i tasurathon selesai. Oh, songon i ma anggia, nga denggan be i. Molo dia ma na denggan baen hamu disi. Na hudok molo nga denggan be i, molo memang molo langsung tu poldon do sian dalan i, tu langsung tu lahanta i, memang nga agak maol i do ketinggian sada 1 meter 25 kan. Jadi molo sasamping do tutu nga dumenggan i, boi ma ummerer imana annon. Langsung merer do tong imana tong. Olo, olo. Olo. Nga denggan i angga, karang ma, baen ma baen surat i. Molo boi saboi-boi na tong annon di tingki peletakan batu pertama, nga selesai na suratta i. I do, ai anggo suratna i abang na mura di, artina na hujaga saotik holan on do. Memang ingkon songon i do persis manang na daong bentukna i, ima ahana i, parkiranna i. Alai anggo boi do dirombak gabe sasamping do pintu ahana. Masukna. Di masalah. Na boi, boi do i. Sasamping ma baen. Tor baen ma gambar ni tano i annon. Tor baen ma suratna, nga denggan be i. Olo. Anggo masalah gambar ni na binaen ni arsitekta, masalah pintu gerbangna contohna, na boi do diputar i. I do, i do, i do. Olo. Horas. Jala kemungkinan mamereng keadaan di hita, songon naung mangkatai tu Bang Togar, Hakim. Au rasa ndang pola marpagar baenonta, ideal do i ala timbo do tano i ninna imana. Masuk di akal do tong. Jadi molo holan tapingkiri na holan tu biaya pagar hampir 125 juta kan. Iya, 125. Jadi molo tapikir-pikir rupani ndang pola tabaen jo dalam rencana pembangunan pagar. Nah, fokus ma jo naeng tu tugu dohot tu ulaon. Ulaon. Oke. Disi ma jo hita fokus. Masalah pagar angka aha nama i, angka bunga-bunga aksesoris nama i. Nah. Jadi tarsongon i ma taringot tusi. Jadi mardomu tusi di hita saluhutna, lumobi ma tu seksidana. Dung tabereng nuaeng on perincian on, ba nga di atas ni 30 juta annon i biaya na tu TPT dohot na mardomu tusi. Jadi artina di hita nuaeng hepeng naung saldo terakhir 60 sekian-sekian. 56. Eh? 56. 56. Saldo. Oro ma 10 atau sana. Oh, olo, dung diorui ma 10, sian 66 gabe moru ma 10 nga dikirim tu huta, tinggal 56 nai. Jadi artina marutang dope hita nai sekitar 20-an sekian juta. Jadi artina molo taorui sian on naeng 20-an sekian juta, tinggal ma 8 sekian. Eh? 36 sekian. Eh? 36 sekian. 36 sekian. Manang na 35-an ningku ma jo, 35-an. Jadi molo tamulak do hita tu konsep awal, di peletakan batu pertama, ingkon adong ma tatiop nanggo apala 60-an juta. Artina ingkon tagenjot dope on sahat tu Desember, memenuhi target awal tu 60 juta di peletakan batu pertama hita. Artina annon disi tu holan peletakan batu pertama, tabaen tanggal 30 peletakan batu pertama, di tanggal, habis tambaru annon, nga masuk tukang. Jadi do, masuk ma tukang, nanggo apala 60 juta nian modal awal di hita, asa tor naek jo tarida annon badan ni tugu i. Kan? Jadi antar songon ma naeng langkah-langkah penghimpunan dana, no, penghimpunan dana sahat tu peletakan batu pertama. Antar i ma so tapingkiri, jala i ma sihatanta di Zoom on, molo adong angka saran-saran dohot angka ide-ide, asa boi lebih cepat nian terrealisasi pencapaian dana awal 60 sampai 70 juta di peletakan batu pertama. Ya, tarsongon i ma, pinasahat ma tu moderator. Mauliate ma tu ketua naung mangalehon arah pangkataionta di bagasan borngin on. Molo hitung mundur hita, saonari tanggal 25, berarti 30, hampir 2 bulan nai, kurang lebih, tu tanggal 30. Tanggal naung tatiti di ari peletakan batu pertama. Jadi songon na didok ketua, 60 juta annon kurang lebih di peletakan batu pertama. Memang toho di aha pe na tahatai, sibaenon on do na porlu. Asa anggiat boi tapingkiri mungkin tu sahat tanggal tu 30 on. Hitung mundur hita hira 2 bulan lobi nai nama. Mauliate ma parjolo tu ketua na pasahathon, dipasahat ma jo tu abang niba Parmalang, ama ni Ra Sinondang. Ro Sinondang Santabi, mungkin adong sipasahaton na gabe masukan na boi tu ulaonta on, na gabe masukan tu angka pengurus dohot sude hita. Mauliate ma, dipasahat ma tingki tu bapak ni Ro Sinondang na sian Malang. Mauliate. Jadi, siala, boha ma dohononku nai kan, secara molo tapingkiri mulai sian awal, ndang hea tabayangkan holan tembok penahan on memakan biaya sebesar i. Jadi pelajaran ma jo di hita kan, ai ndang hea rupani dietong tembok sekian meter kubik kali sekian, maka biaya sekian. Ndang hea. Jadi ternyata holan untuk tembok penahan tanah i nga na sai. Terus terang, au sendiri rupani ndang na mandok dia. Wih, songon i do hape balgana na roha. I ma na parjolo. Ba, au pe setuju do songon na nidok na nangkining, ba dibaen ma laporan nian antar manang na sahali dua ari perkembangan. Jala dung tuntas minggu on memang dibaen laporan lengkap, sadia ma biaya jala sadia ala sisa ni kasta. Hulala nga tingkos i nangkin na nidok ni ketua i. Jadi au ndang pola godang hulala naeng sidohononku be, ba saling percaya ma hita. Alai ala dison do anggi niba par Sibangko na mewakili pomparan ni ompunta Ompu Mardimpos, songon na malungun do iba mambege suarana. Hulala i ma jo moderator. Tabege ma jo suara ni hahangginta. I do sian au. Jadi secara keseluruhan hulala nga denggan i sude progresif. Holan on ba songon na hudokkon nangkin, ndang pola sai mulak i. Ba annon dung selesai minggu depan nga ingkon selesai juga laporan tahap pertama kegiatan tugu ni ompunta na tahaholongi. Mauliate. Mauliate ma tu abang niba, bapak ni si Rosinondang na sian Malang. Dua na jadi mungkin na dipasahat ni abang i tembok. Ndang boi taramalhon biaya tembok na songon on balga ni biaya. Memang au pe marpingkir disi do. Biaya-biaya terduga i ma ra nangkiningan i dibaen i jadi pemasukan tusi. Na paduahon laporan, toho do iba bapak ni Apulang i. Alana tolu do mambaen organisasi na gabe denggan. Ketua, bendahara dohot sekretaris. On do manguluhon sude di angka organisasi. Pembukuan na denggan akan transparan, bah, lam tu sadana do hita. Tu minggu depan songon na nidok ni abang na sian Malang i, nga adong laporan antong pembukuan. Paku sada secara mendetail na so biana. Tampilhon ma langsung antong molo laho di-print pe, ba diahahon langsung tu jukta on. Jadi holan hubereng hami pembukuan i denggan, ba las semangat nama hami laho manumbang. Jadi pingkirhon ma jo sian huta annon ise na ahli di bagian sekretaris, asa unang gabe martipa-tipa annon tu pembukuanta. Baen ma jo. Oh, jadi molo adong do laporhon nuaeng kan nga jolo habis ma inna. Ba molo tu tahap on nangkin ba boi do laporhon sude, 100.000 pe boi do laporhon i. I ma maksudhu asa baen pembukuan annon anggi, asa boi annon tarida annon, ai i do organisasi, songon na nidok ni Parmalang nangkin angkangta i. Tor baen ma annon denggan, ndang na saling mencurigai hita daong, alana i do transparansi ni ulaonta. Jadi songon na dipasahat ni abang Parmalang nangkiningan, di jolo hamu siaduon, di tonga-tonga hamu sihalilingan, di pudi hamu sipaemaon. Dipasahat ma jo tingki tu angginami pomparan ni ompunta Mardimpos na sian Sibangko, tu bapak ni si Olip na sian Bekasi. Dipasahat ma tingki tu hamu. Oh, mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma di hamu haha doli nami. Dilehon hamu kesempatan di hami anggi dolimu. Songon mangalean angka saran dohot pandangan. Jadi tarsingot tu di Sigotom, pertanda ni ompunta Sahala Datu, molo pinaihut-ihut rupani na mardalan las roha. Cuma kebetulan adong muse kendala sian hami anggi dolimu masalah dana na gabe mambantu tu pembangunanta. Mungkin boi do patotaonku saotik, patorangonku tu hita saluhutna, boasa hami gabe songon na terlambat, songon na mangalean dukungan dana, ima tu pembangunanta ompunta Sahala Datu. Na kebetulan do nuaeng hami paringgathon hinambor di ompunta Ompu Mardimpos. Jadi molo songon sian hami haha doli, tetap hami mendukung hamuna. Aha pe angka na diulaonmuna pos do rohanami. Denggan do sudena. Jadi songon angka dana na sian hami, ba pos ma rohamu, jalo papungu hami ma jo. Molo tarsingot angka masalah bangunan, ndang kebetulan ndang ahli di bangunan au. Kalau mendukung ma sian hami. Pos ma rohanta muse, sian on ma angka ari. On i ma pendapat sian au, Bang. Mauliate ma di anggi doli nami, pomparan ni Ompunta Mardimpos. Las ni roha martamba-tamba. Adong hape rencana mambaen tugu ni Ompunta Mardimpos. Las uli do sude, rap denggan. Na uli ma i alana nga dipatorang ketua dangkian dananta na hurang dope. Jadi ba nipaima ma di tingkina sian pomparan ni Ompunta Mardimpos. Ba mauliate ma parjolo nipasahat tu pomparan ni Ompunta Mardimpos. Sahat ma hita ala dison do parmedan tong, bapak ni si Natalia. Adong do ra pendapat na luar biasa sian abang niba, bapak ni si Natalia. Kira masukan-masukan tu punguanta. Asa anggiat lam tu dengganna angka rencananta on tu joloan ni ari on. Pasahat ma tingki tu bapak ni si Natalia sian Medan. Jadi mauliate ma di anggi doli moderator. Jadi molo tarsingot di ulaonta sonari na lagi berlangsung, i ma buat tembok penahan tanah. Molo na boi hupingkiri, ulaonta on nga langsung mardalan sekalian mambaen pagar. Nangkin didok ketua biaya pagar 100 lebih. Jadi secara otomatis tanpa kita sadari, hita kan sonari nga mambaen pagar. Alana ndang mungkin baenonta be pagar molo adong tembok penahan tanah. Jadi molo tu hasil akhir annon di hitungan ni na tu draft na naung dibaen ni tukang gambar, ndang pola gabe bengkak annon dana i. Alana molo dibaen annon muse penahan tanah di samping dohot penahan jalan, molo tung sian samping pe annon dibaen gerbangna, secara otomatis gabe berupa pagar nama i. Jadi holan apala otik nama annon mungkin na boi itarobah molo di masalah pagar. Jadi molo au marpendapat, nga langsung mambaen pagar hita sonari. Jadi ndang begitu lari annon hitungan ni dana-dana i. Alana kan molo nunga tabaen tembok penahan tanah, kan ndang mungkin baenonta be pagar. Dilapis penahan tembok, dilapis pagar kan ndang mungkin. Artina, secara otomatis tanpa kita sadari, nga mambaen pagar hita sonari. I nama sekalian pagar haduan. Jadi molo na hupingkiri tarsongon i ma rupani, ndang pola na gabe penambahan dana i. Bahkan sai mangirit di ulaonta saonari, mansai denggan do i. Jadi molo taringot tu ulaon ni angka angginta na di huta, mauliate ma, tung mansai pos roha mereng anggi Bapak si Apul. Mansai pos situtu roha. Ba holan on, atau malum sae mi, anggi Bapak si Apul. Ya, olo, olo. Ndang adong obat napas asa talului, asa murad. Nga hera, nga hera-hera naeng malum be. Nga malum be, ya, mauliate, mauliate ma di Tuhan. Bajo dapot tongosan i. Ai dah. Ai molo dapot tongosan saonari tangiang nama. Oh, i do te. Ai do. Tangiang. Ai do ni do. Berarti Pak Jeremy nama sia te. So be kapan sekali gabe aha, gabe di apa? Harus sukun-sukunan non. Jadi tarsongon i ma jo rasa sementara. Molo angka ulaon-ulaonta na lagi berlangsung, ba, nga tung pos be roha mereng na di huta, saonari Tong nama panitia muse annon na dison na harus kerja keras. Jadi sebelum kerja keras dope muse, mauliate di hamu panitia nami na di huta dohot na di pangarantoan. Jadi molo hami annon, dia na boi diulahon hami, tongtong ma rap karejo hita haduan. Alana au sangat yakin do, sangat yakin bahwa ulaonta on tidak pakai lama-lama ini. Alana ndang parjolo huhora mandokkon. Ai molo tabiat ni Simamora, sian ompunta na jolo, pantang do dijongkali. Pantang do dijongkali. Molo nunga sanga dimulai songon on, sangat yakin, pos roha di Tuhan. Selesai do haduan sude annon i. Jadi hulala tarsongon i ma jo sian au, anggi moderator. Bola ma tu moderator. Mauliate ma di abang nami bapak ni si Natalia na sian Medan. Mansai uli, on porlu do on tu ketua jo dipasahat pagar songon na didok nai, tapi cahot jo on, dibaen dope pagar muse, sanga nga finish annon pagar tembok i, ndang mungkin baenonna be pagar, boha do solusina on. Dipasahat jo, ise na boi mangalean pendapat taringot tu pagar sidangkian i asa unang gabe, sebelum finish annon tembok, dibaen muse pagar, nga gabe dua hali karejo. Pasahat ma jo tu ketua jo, boha do solusina on. Tarbuti do, anggo rencana keseluruhan sesuai do kondisi kontur ni lahan. Memang ingkon baenon do TPT, tembok penahan tanah, di jolo. I ma di pelataran parkir. Tamba ma annon muse membangun songon na didok ni Pak Apul nangkiningan, baenonta dalan sian samping. Tontu melewati aha ma annon i, melewati parit. Ba baenonta ma dalan ni mobil tu pelataran ni parkir i. Nah, sesuai dohot kontur ni tano na hurokkon nangkiningan i, memang adong dope tano-tano na miring di samping kiri dan kanan. Ingkon na baenonta dope i. Dohot di pudi tembok penahan tanah, unang longsor sian dolok tu lahan i. Alai parpudi ma i. Sonari na fokus utama kan tembok penahan tanah di lahan ni tugu. Jadi habis on tor melangkah nama hita annon tu peletakan batu pertama dohot tu pembangunan tugu. Nah, masalah na hudokkon nangkiningan i, sesuai dohot gambar na binaen ni arsitekta, adong dibaen disi pagar. Alai parpudi ma i. Mamereng angka dana ma haduan i. Mamereng dana nama i. Fokusta sonari tu tugu ma. Habis on, habis pembangunan tembok on, tu tugu nama hita. Habis i ba tu ulaon bolon nama. Masalah annon angka aksesoris nangkiningan i, ala dibereng arsitekta ma jo annon antong kebutuhan. Artina memang molo harus do tembok penahan tanah na di jolo dohot na di kiri kanan dohot di pudi harus ingkon dibaen. Ba mungkin tabaen ma annon songon dia ma solusi annon tusi na, alai mamereng kondisi ni keuanganta ma i. Nah, sonari na porlu sahali ba tu penghimpunan dana ma hita. Akhir-akhir ba do ba kemajuan nuaeng di WA group ni Ompu Antunu. Halo. Mauliate ma di ketua. Molo hami nga hampir valid ini. Valid data Ompu Antunu. Dison do dalanta annon laho pasahathon i. Alana molo so tadata secara valid, pomparan ni songon hami Ompu Antunu. Ndang boi hita pasahathon boha rencananta on nuaeng nga sahat di dia. Alana parpudi angka di rencananta dibaen ma jo marompuompu. Laho mungkin pasahathon rencana tarlumobi tu dana, mungkin lebih efektif marompuompu. Molo mungkin secara grup Saladatu, olo do, ndang harus sahat tu angka borunta. Alai mauliate ma, songon mardimpos do nangkin nga dipasahat. Nga diboto halak i, ndang pola na maol be i, molo sanga sahat tu grup, nga luar biasa boi sahat tu angka boru dohot molo dohot angka berenta angka na burju, mauliate. Angka mangalean bantuan. Alai tadata ma jo dia na potensial na gabe boi mangalean angka basabasa na dilean Tuhanta na lobi tu nasida, ba boi do tong taalap hata, songon nangkiningan, boi do. Halo, tarbege do suara? Halo. Tarbege do suara? Tarbege do. Horas, Bu. Horas, tua nami, horas. Tarlambat ahu ate. I pe sahat ahu, i pe sahat martapian. Olo, mauliate, mauliate. Jadi molo pargrup hami sahat tu saonari pomparan ni Ompu Antunu songon hami ma jo hudokkon dang i. Nga hampir 30 marga berdalan do torus on. Mendaftar secara langsung, pomparan ni ompu nami songon sian Dolok Siampa. Alai ba tapaima ma dohot hatop dana i asa boi sahat tu rekening ni ompunta Saladatu. Nangkiningan songon na dipasahat ni ketua, usahahon hami pe sian sa Ompu Antuna, adong do, adong na langsung-langsung, adong do annon mungkin, jolo palik ma jo data nami asa boi annon hupasahat hami dia angka na uli na denggan sian Ompu Antunu. Jadi selanjutna, tapasahat ma jo tu Bapak Priska ma jo angka nga i malungun do iba. Tu Bapak Priska na i tonga-tonga i. Sian Jilambinje. Adong do nangkin dihusiphon. Boru do, anak, di partuturon boru do hamu, alai di pambahenan anak. Ai luar biasa do pengertian on. Molo dibuka di Pustaka Bahasa Batak on, luar biasa do da pengertian ni pambahenan anak do hamu, di ende pe adong do ra on. Alai di partubu hamu boru. Ba do hira-hira pengertian ni on. Ba jo Bapak ni Priska jo. Sian Jilambinje. Jadi mauliate ma di hita. Jadi songon na didok ni anggingku nangkining, boru do hamu, memang molo di partubu, alai di pambahenan. Jadi nga huulahon hami i. Pambahenan anak. Jadi laos huendehon do i nangkiningan, nangkin dope hudokkon i. Nang apalagi dokkon anggingku do dison moderator. Jadi memang cukup efektif do molo hita do betul-betul kerja keras di na laho manghubungi sude angka dongan tubunta dohot angka pamoruonta. Jala tangkas do diboto hamu, dana na masuk tu hita na belakangan on, memang i kerja keras nami ma i dohot ketua dison. Sampe saminggu lobi hami rupani. Molo tadata do rupani nang so pola terbayar dope sude, mungkin do mencapai sampe 40 juta lobi na masuk i dana i. Jadi di hita rupani ba, apalagi ma angka di seksi-seksi dana ba, ingkon songon i ma nian. Langsung ma to the point dihubungi ma. Dengan aha, pangkataion rupani sambil ma songon na mandata database na rupani tarima parmasukta tu nasida. Asa boi rupani sambil hita mangkatai muse, taringot tu angka biaya-biaya on, disi ma tasiliphon annon pangkataionta, jala elek ma hita tu nasida rupani angka, apalagi tu borunta. Memang molo binege sebagian, adong do borunta na komplain, na komplain na tarsongon on. Boasa sarupa toktok ripe i hula-hula dohot boru ninna. Jadi asa malo be hita mangalusi taringot tuson. Jadi holan i do rupani, ba, kerja kerasta nama on. Molo taida do sian situasi on nuaeng tu parhepengononta. Songon na didok ni anggi niba nangkin tinggal 30 juta sekian nama annon hepeng on. Molo dikeluarhon tu dana ni TPT on. Aha na kita baru teh. Tembok penahan. Tembok penahan tanah on. Jadi, hape targetta ingkon adong mencapai 60 juta lobi, asa boi mulai kita, aha, peletakan batu pertama. Waktunta tinggal 2 bulan nai nama. Jadi di hita ba, nang so panitia, keras ma hita i ma. Songon namba-nambai otik, hata ni abang Priska. Jadi molo imana, baru ni. pendukung ni Seksi Dana, pendukung utama Seksi Dana. Semangat ni imana luar biasa do laho manghubungi sude pinompar ni ompunta, terutama ma jo fokus hami di pinompar ni Ompu Marboru. Tong tu pinompar ni ompunta na asing, hurang na mengurangi hormat nami tu hita parompuompu. Alai ba asa tor humatop ro dana on na roha. Jadi tor langsung hutelepon hami, ndang pola dia huralai. Hita do Ompu Tun, hita do Ompu Liling, hita do Ompu Mardimpos. Sisada boru, apala hutelepon hami non manang na di luar ni Ompu Marbona. Barang pola buat. Itu ma na masuk, hita na tatelepon ma i. Nangkining kan baru hira sajom na lewat. Adong do masuk 1 juta. Ai dong ma jo. Mauliate ma. Adong pe. Parapat nangkin 1 juta adong do masuk. Oh. Lanjut moderator ma, tu angka dongan. Oh, mauliate ma di angkang niba Bapak Priska na sian Binjai dohot ketua. Luar biasa menurut pengamatan nami, nang pe so adong di Seksi Dana na rap Seksi Dana do hita nian alai. Ala dilihat hamu do luar biasa tingki laho mapunguhon dana, songon i pe boi masuk 1 juta, songon manuhor simin nga piga on, 10 sak. Sadia 50, sadia 10, 50 kali 10. Hampir 10 sekian sak. 12.000, mengikuti harga na i huta i ma tong tetap. Olo, nga sekian-sekian. Jadi, toho di, jadi mauliate ma di ketua dohot Bapak Priska, angka na uli na denggan na di laho papunguhon dana. Masuk ma hita, tong do i samping sabola kanan sekretarista, luar biasa. Alai adong pangidoan ni sekretarista. Subscribe ninna, asa torus eksis YouTube-ta on, Pomparan ni Ompunta Saladatu, ingkon ta-subscribe Arsipusi, goarna Arsipusi, molo ndang sala ate, sekretaris ate. Molo ta-subscribe hita, anakta, sada sarumah tangga, ibaratna lima, nga luar biasa, hali piga hita Pomparan ni Ompunta Saladatu. Asa eksis on YouTube-ta on, alana ingkon 1.000 ndang sala ndang hea dipasahat ate. 1.000 asa torus berlanjut, ba ta-subscribe ma. Hurasa ndang pola na maol on ate, ndang adong mangaluarhon dana on. Goarna Arsipusi, goarna Arsipusi, di-subscribe di YouTube, asa tabereng Sahaladatu. I ma ra boa-boa sian iba moderator. Nipasahat ma jo tu sekretaris, santabi jo sintua nami na sian Jakarta ate. Sabar ma jo di sintua i. Alana. Manangi-nangi ma jo, parabah. Olo, olo, amang sintua, olo, olo. Mauliate. Nipasahat ma jo sekretaris jo. Alana kebetulan sejarah membuktikan boi tolu halak mambege YouTube on. Jarang do kejadian tolu halak sada YouTube. Sada aha, sada lokasi. Sada lokasi. Luar biasa do rasa on. Jadi, au pe tarsonggot, ai na dimodifikasi do nanti saparapat, adong do batasna saya perhatikan, sian sisi kiri, sisi kanan. Daong, rapat do. Beta boi do tong, ba ma jama saonari, boi do uluna asing, santabi badan asing. Boi do dibaen saonari. Alai ndang adong batas, hampir nyaris tidak ada batas. Berarti bersamaan. Molo au di ilmu kepolisian, tor hubereng do sian segi gambar. Profesional do manang na daong. Au hubereng, alai do bagian niba tiap ari kan. Alai on rapat do on, na uli do hurasa. Kompak, mengkel-engkel, tolu bersaudara. Ate, pasahat ma jo tu sekretaris. Lihat jo pandapat jo na luar biasa. So tung mansadi tenagamuna sekretaris. Au na dok nangkin i, sekretaris na handal, bendahara na luar biasa, ketua memang visioner, hebat punguanta on. Yakin dan percaya au. I ma organisasi. Molo sanga bendahara luar biasa, sekretaris memang tanpa waktu, tanpa batas, ketua visioner, jauh memandang ke depan. Dipasahat ma jo tu sekretaris jo. Jadi mauliate ma tutu di hita pinompar ni ompunta, khususna na mandohoti jumpa apala di tingki on. Las roha di angka sidalanan silas ni roha. Torus songon naung nihatahon ni anggi doli nangkin Ama ni Apul, dan segi persentase pasahat nasida nangkin songon naung diulahon nasida, songon na diulahon ni pandita nunga sampe hampir lobi 50%, mendekati 75% ate. Jadi mauliate ma tutu ba di tangiangta tu Amanta Martua Debata, sai anggiat ma di angka hasehaton pandita ate, asa anggiat boi tongtong nasida mangulahon songon dia angka naung tarencanahon, suang songon i di angka na dumenggan tu ari na naeng ro. Jadi songon sian iba sandiri, memang nangkin nga dihatahon disi secara garis-garis besarna ataupun global-global kasarna, songon biaya untuk tembok ataupun penahan tanah, na marjumlah nangkin 23.777.500. Rencana biaya upah sudah diperhitungkan kemungkinan mendekati 6.500.000. Jadi molo tagabungkon on bahan dohot biaya upah gabe 30.277.500. I memang songon na nidok ni sekretaris na sian huta nangkin i. Adong nangkin akhir koi. Apa ni? Apa ni? Ndang secara global dope i dipasahat, termasuk songon naung dihatahon nangkin, ala kebetulan i dope data na dipasahat tu iba sampe na ari Jumat. Memang nangkin nga dihatahon adong si, istilahna untuk mamotong papan ate. Jadi sebagai tambahan ma annon untuk secara globalna. Jadi molo tabereng muse tu keadaan ni parhepengonta, keadaan di parhepengonta, oh, kebetulan, ya, iba pe minta maaf ma jo, ndang nitulishon dope na pengurangan 10 juta, 10 juta, tapi na pasti na di tanggal, na di ari Jumat nga nipaboa i, dan muse bukti transferan nga ipasahat 10 juta, dan na bersangkutan pe nga didokkon disi, ba, nga dikonfirmasi, nga diiahon, nga tatransfer tu nasida tu santabi dia di parumaen. Atas nama parumaen do, i sesuai anjuran ni si Fransiskus do i. Si Fransiskus bendahara na di huta, kebetulan tuson ma kirim bapatua inna ma anak. Jadi dikirim bendahara pusat ma tu ibana 10 juta. Jadi artina pada tanggal 20 i tacatathon ma rekening ni punguanta 66.837.704 rupiah. Dikurang ma na tanggal, na di ari Jumat i 10, gabe 56.837.704. Jadi secara kasar-kasarna nangkin global untuk biaya tembok penahan tanah 30 juta, termasuk sudah, termasuk biaya upah, tapi bukan fix dope, bukan real. 30.277.500. Jadi molo tahurangkon saldo nangkin berarti kurang 10 juta, berarti 36.560 ma 204 rupiah. Sementara na tatarget, na tahatai, ingkon ma nian adong untuk peletakan batu pertama di tanggal 30 Desember 2021, 60 juta. Jadi na hudok disi ba khususna ma, khususna tu bagian seksi dana, boha ma carana asa anggiat na boi terhimpun dana sesuai naung tatargethon untuk 60 juta, artina masih kurang ison sekitar 24 juta rupiah. Jadi i ma jo hurasa taringot tu posisi ni parhepengonta sampe saat on. Jadi untuk na berikut, saotik melangkah iba songon naung nipasahat ni anggi doli nangkin, anggi doli sian pinompar ni ompunta Sahuliling, Ama ni Olip. Ba mauliate ma tutu di Tuhan, nasida pe na patupahon inganan hinambor ni ompunta, ompunta Mardimpos, mauliate ma tutu. Ba sisada las ni roha do hita disi. Las do rohanta tong mambege ba boi songon i step-stepna boi hampir bersamaan. Di sada sihamauliatehon on do i. Jadi hurasa au pe ndang pola songon naung pinasahat ni ketua nangkin ba intina hita fokus tu penekanan, penekanan untuk na parhondana ma, na parhondana sampe untuk 30 Desember 2021. Jadi tarsongon i ma hurasa na boi Pak Moderator, sian iba sandiri. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta, botima. Mauliate ma di sekretaris nami, Bapak Putri na sian Parapat. Naung mangalehon pendapat songon dana nama, na fokus dana nama hurasa di angka, mungkin santabi jo santabi, angka naung mungkin aha do goarna tehe, janji, janji man hurang denggan ate, daong ate. Hurang denggan. Spontanitas. I do, ba. Spontanitas moderator. Ba mungkin tarohahon ma i santabi jo di angka dongan. Jadi, songon iba sandiri pe, adong dope ra manang na 1,5 juta nai hurang lobi sipasahaton niba. Jadi dalam waktu dekat, ba nirohahon pe, asa adong pangkeonta. Alai na pasti, na pasti bangunanta on bertahap. Pasti bertahap. Sai jo pondasi, baru peletakan, dibaen muse kelanjutanna, sehingga sahat tu finishing, sahat tu finishing, adong rencana step by step, tahap demi tahap, ndang boi secara global, yakin. Pajongjongkon jabu pe hita ndang adong kontan hepeng 500 juta, contohna umpama, manang 300 juta, ndang adong. Alai disi do ro basabasa ni Tuhan i, terbuka jalan. Rejeki i ndang taboto. Adong do na so terduga, ro pasahathon i ma rejeki. Tolu do ninna pat ni rejeki. Tapaima ndang na marna ro. Talului, takejar, dia akan lari. Alai tanpa kita duga, angka borunta mungkin sahat barita on pasti terbuka rohanasida. Alai mamereng na dia ma na potensial di angka borunta na boi mungkin siat angka hatanta laho manompahi tu angka hulahulana. Jadi santabi ma songon sintua nami nga luar biasa. Memang molo di umur hubereng, boi do huduga molo sintuanta par Jakarta on, umurna, molo ndang sala au, molo sian pis ya, sian jolo hira umur 23 dope pangamatanku, alai ndang sala au rate, alai paboa ma annon pangamatanku. 28 dope, 28 dope umurna. 28 ninna. Alai molo sian kacamata 29. 29. Tamba sataon. Mauliate ma di sintua nami. Molo nga marsuri 18. Marsuri 18, ndang dipabalik i 81. Dohot hormat tu sintua nami, lihat jo pandangan jo. Boha do hira-hira tu bagian dana dohot na asing ma. Mauliate tu sintua nami, Bapak Jeremy sian Jakarta. Mik na Bapak Jeremy. Mik. Mik. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate di Tuhanta. Jadi mohon maaf nangkiningan baru sahat, baru martapian tor hubuka nangkiningan. Alai nga songon na hubege-bege ni pas na martapian i. Na, angka na naung pandohan ni angka dongan. Jadi adong sada perhitungan na hurang ate, na hurang pas parhundul, ima tak terduga ma nuaeng i. Molo di na patupa tembok penahan tanah i. Alai nang pe songon i, ingkon ulahononta do alana, tumagon do dimpos saonari di bonana on, unang gabe runcur haduan. Nang pe songon i ahana. Alai ba gabe sipingkiran ma nuaeng di hita, seksi dana. Tarlumobi di hita suda saluhutna pomparan ni ompunta. Nah, jadi molo pandapot sian hami nuaeng, ndang pola adong ba, tetap ma hita semangat. Pos rohanta tu Tuhan i, na ungkap do annon pintu angka sinamot taringot tusi. Sian nasa tulus ni rohanta laho mangulahon angka na denggan di partanda ni ompunta on. Jadi, songon sian hami nuaeng, apalagi dalam kondisi mengenaskan, alai ndang pola pala pingsan dope, satonga-satonga pingsan dope. Ya, mudah-mudahan di dalam 2 minggu on boi tarealisasi dang i. Adong dope, anggo so sala, hurang 30 ma nuaeng i ate, holan tu bulan Desember. Ai molo toktor i pe hubereng, ai songon na semangat do sude ai. Gok las ni roha do na pasahathon angka toktor i pe. Jala memang sisikapanta do i taringot tu angka pandapot ni borunta, na boasa sarupa anak dohot boru di toktor i pe. Memang sangat dalam do i bah. Ai ndang huboto dope nangkin manang aha dos ni abang partonga-tonga i tu borunta i. Asa binoto nian hira-hira aha muse annon na dos tu borunta molo manungkun tu iba dang i. Jadi tarsongon on, santabi jo anggia, alus nangkin tarsongon on. Olo, Bang. Molo na gabe sala pe au ba, masih maaf ma hita kan i do nuaeng. Jadi tingki pembukaan ni on 2018, ima di jabu ni Kapolsek, Pak Erik. Ya. Adong do sipamoruonta sada si Manurung. Parparapat. Polisi. Jadi adong do tingki ni muncul disi ate. Tarsongon i do i dalan ni on. Sai unang pola sai sungkun-sungkun hita. Alai adong pamoruonta manolopi pada masa i di tingki i, ba las taolophon ma on, sarupa ma hula-hula dohot angka boru, tarsongon i ma. Oh. Alai ndang pola adong be angka udut-udut ni ate. Ba, ala las huendehon do nangkin memang na terakhir on ima na masuk 1 juta i. Istilahna ba dipartubu hamu boru do, alai dipambahenan gabe anak ningku, huendehon do i nangkin laho mangido dapot ma 1 juta. I do. Toho do i, songon do halak on na dua nangkin manyaksihon i, huendehon ma ito ningku. Tole ma ito inna, ba jadi ma dapot ma 1 juta. Na maksud tu, Bang. Ima trikta tu sian mangkatahon i maksud tu, tarsongon i ma. Oh. Na maksud tu, Bang, unang gabe simonang-monang hita nang i. Molo tu parbagian da ba annon, nga dapotan hamu sian hela i ningon da annon. Hape. Alai boi ma i, boi ma annon, molo adong angka na manungkun songon i, boi ma na alusan. Jadi, anggo di rohangku ba tong ma angka tasosohi angka ise na boi tahubungi di hata on laho manumpahi angka sangkap ni rohanta on. Ai pos do roha, ndang adong na so tarpatupa Debata. Holan i do tutu nuaeng gabe adong aha, adong baru nuaeng ala ni na masa on, mungkin mangkorhon do tu angka ekonomi ni rumah tangga. Jadi songon na agak sulit antong gabe tamba do nuaeng angka sipingkiran ni angka natoras. Ndang i tu angka mangadopi na masa on, ndang songon na jolo. Jadi manang na boha pe ba marpanganju ma hita. Alai songon na didokkon ni ketua nangkiningan dohot ampara niba moderator, molo pe tabaen tahap na saut tu na saut tu na saut partingkian laho pasidungkon i, ba ndang pola tong ba sabar ma hita. Boi tabaen nanget-nanget. Nah, unang pola gabe tapaksahon rupani. Jadi ndang gabe ba lewat-lewat 6 bulan manang nga 2 bulan. Pola masalah tong i, alai tasosohi ma annon. Sintak ni na boi tabaen. I ma jo ra anggo sian hami ampara. Alai secara khusus bah tu na i huta ate. Ampara Ama ni Apul do te. I do. I do. Anggi, Anggi. Anggita. Apara niba ama ni Apul. Anggita do, Anggita do. Anggita do i. Oh, itu ma, manang na Anggi ma nuaeng i. Olo. Manang na. Ba toto ma dipargogoi hamu nang diparbisuhi di angka na mangulahon secara langsung na di huta. Asa tongtong sisada roha, sisada tahi, sisada oloan tu angka sangkap na uli na denggan. Ate unang adong angka partuktukan molo adong ba masianjuanjuan di angka na hurang. Masiaminaminan songon lampak ni gaol na masitungkultungkulan songon suhat di ruban. I do na marhahamaranggi. I do na marhahamaranggi. Jadi molo boi rupani tur tarpande dorpi unang be tapangke i. Dohot angka siboru pos, siboru bangkara. Jadi unang, molo boi seboiboina, unang adong sanga adong gogo soara, perbedaan, angka dia. Pokokna tohot ni usahahon ma di bagasan dame. Ate, apara ate. Olo, olo, Bang, olo. Tuhanta ma na mangaramoti hita. Jadi ma jo pandapot amang apara niba se moderator. Pasahat ma partingkian jo. Mauliate ma tu sintuanta Bapak Jeremy na sian Jakarta. Memang molo bahasa sintua, sai di bagasan dame do mangalean angka silas ni roha di bagasan Tuhan i. Sai tamba ma umur, penggeng sarimatua. Boi ma penggeng sarimatua dohonon ate. Penggeng sarimatua. Sai dihorasi Tuhan angka pinompar dohot angka sude angka na taparsinta dipatulus. Waktu nga mardalan terus, hampir 2 jam. Waktu nga jam 9.55, molo ndang salah. Ala nang sude sian anggi niba, bapak ni si Apul na sian huta. Adong dope sipasahatonmu anggi hira-hira. Alana, boha ma dohonon, on do na sebagai corong sian huta. Na gabe penghimpun angka aha ide-ide na sian huta. Aha pe hudokkon hami sian pangarantoan, ndang boi hubereng hami secara fisik langsung tu objek. Unang adong na gabe hira tersembunyi. Di jumbo on pasahat ma aha do hira-hira na gabe sipingkiron na hatop, na skala prioritas. Alana skala prioritas do baenonta sude na mangkarejo on. Memang penting do sude, alai adong do skala prioritas, ba tu tembok on ma jo, tembok ma jo na parjolo, ala musim hujan saonari. Mungkin adong kendala dan segala macam. Alai songon na nidok ni sintuanta sian Jakarta nangkin, sada ni roha do na porlu. Unang adong bahasa-bahasa na kasar, na gabe hansit ni roha dohot na mambaen patah semangat. On do na parjolo. Alana disi do dos ni roha i. Molo adong angka hansit ni roha dohot angka na solot ni roha, boi do tapapuas asa ndang boi be umpama ate, siboru puas, siboru bangkara, ndang boi be ate, sintua ate. Ndang boi be ate. Jadi boi do pasahat, hulehon hami jo tingki tu bapak ni si Apul sian huta jo. Aha hira-hira sipasahatonmu anggi? Ulala, abang, ndang pola adong be, ba sai tulus ma on sangkapta on, sai tahapan pertama on, TBT on, disi ma annon tapatorang sude dohot langka-langka selanjutna. Dohot anggo na di huta sesuai dohot na parjolo i dope, denggan-denggan dope nuaeng. Ndang adong pola na dia-dia. Mudah-mudahan boi muse dos tahinta, satahi tu angka langka selanjutna, tu angka hita pomparan ni ompunta Sahela Datu. Na patompu holan i do, ba anggo tu tahapan on, yakin au ba selesai ma on, cuma angka situasi cuaca denggan, asa boi muse mambaen laporan angka na uli na denggan tu hita saluhutna pomparan ni ompunta, tarlumobi angka na di pangarantoan i. I ma jo ra anggo na tarpatorang hami ma jo sian hutanta, sian bona ni pasogit sian huta. Andorang so hulempar hami tu hita sude, santabi jo tu abang parmalam, alana mungkin adong sipasahaton nasida. Na porlu bapak ni Apul, di dia do annon tempat ni tanggal 30 on? Nga boi ra dirimang-rimangi hamu. Bulan Desember on, di dia do lokasina? Alana ingkon kebersamaan do manontuhon on. Asa boi annon pasahatonmuna tu hami pangaranto, asa anggiat boi diputushon dohot denggan oleh ketua dohot sude pengurus. Nipasahat ma jo parjolo jo tu parmalang, adong sipasahaton ni angka parmalang, mauliate. Tong na ba, ndang pola na adong nian. Alai persis i hian ma na naeng dohononku. Boha nga dihatai hamu di dia do ibarat ni istilah sonari bola hanamak haduan. Di Lumban Simamora do, di Dolok Siampa do, di Sitonggitonggi do, manang di Talpe. Hulala nga mungkin dijajaki. I do nangkin persis na naeng sungkunonku tu anggi niba Bapak Siapul. Manang na mulai do dijajaki i. Alana molo menurut au da, ba nga dison di muse anggi doli niba mewakili Ompu Mardimpos. Ba molo boi nian diurut sian toru ma, disungkun ma jo, alai dengan catatan melihat situasi. Artina ai ulaon di jabu do baenonta. Ba jolo disungkun ma jo anggi dolinta par Talpe, pomparan ni Ompu Mardimpos. Molo so i ibaratna kurang memungkinkan alani situasi dan kondisi, baru tu Sitonggitonggi. Kurang muse tacoba marpanungkun tu anggi niba na di Dolok Siampa. Ba molo tung pe gabe terakhir annon di Lumban Simamora, ba barunding ma na di huta. Antar songon i ma masukan sian au. Alai sungkun-sungkun sonari rupani tu Bapak Siapul, nga adong kira-kira dihatai hamu i. I ma intina. Na paduahon, nga dihatahon angginta nangkining Bapak ni si Olip. Naeng baenon nasida, manang na sedang dikarejoi inganan ni ompunta Ompu Mardimpos. Di dia do anggi doli dibaen hamu? Di Talpe do tempat ni ompunta i, manang na di Sibangko, ai tong ai porlu do botoon i dang i. I ma jo na parjolo. Na paduahon muse tu anggi doli niba tu Bapak ni si Olip, hami berharap rupani konsep ni Batu Napir tugu ni ompunta Ompu Mardimpos i tegak lurus, searah dengan manang na sesuai dohot konsep ni tugu na naeng baenonta i ma pomparan ni Sahala Datu sahat tu Ompu Hajuruan. Ba, artina nuaeng rupani pos do rohanami, ndang adong be rupani. Ai alana kan sada do sasintongna konsep ni sian ginjang. Mulai sian Sahala Datu, Martumbur, Raja Boksu, baru anakna opat, baru annon, ba hamu ma disi. Ya, artina sesuai dohot konsep i, i ma harapannami rupani. Unang be gabe berdebat hita haduan muse disi. Ai anggo gabe ndang sesuai dohot konsep i, tong do ndang gabe repot muse. Antar i ma rupani sungkun-sungkun tu anggi niba Bapak ni si Olip, di dia tempatna jala manungkun iba harapan muse. Tegak lurus ma dohot tugu ni ompunta, artina selaras dohot konsep tugu na naeng sibaenonta pomparan ni Sahala Datu sahat tu raja, sahat tu Hajuruan. Mauliate. Mauliate ma di abang niba, bapak ni Sinondang na sian Malang. Na parjolo bolahan amang. Ate, langsung ma jo dijawab Bapak Ketua manang Bapak ni Siapul na sangkuta, ba adong na dumenggan alana, aha pe hudokkon hami sian pangarantoan, di huta do pusuk jambuna. Hamu do na mamboto i di huta, di dia na pantas jala na bijaksana laho manempathon. Boi do dipartutur sian Pudan, alai di situasi kondisi tidak memungkinkan. Boi do memungkinkan, alai permisi tu angka kita, hami. Boi belakangan, alana nunga sian Pudan do, supaya tong. Di dia ma hira, baen ma do, mana perlu jolo, Siapul. Simana i, ala rohana ndang songon i TPT on. Boi ndang dirancang rupani. Dirumus-rumus i. Akhirna main on, tabutar ndang tu hulanta. Tarsongon tambahan otik tu bapak sia pun mangalusi, sada mangalusi ma baen. Jadi hulala nga hudokkon nangkin abang, sai denggan ma on, mudah-mudahan sesuai dohot rencana selesai minggu. Jawaban ni ro ma i tongkin nai, manang na hombar tu pangidoanmuna i, pangidoanta i. Na masalah bolahan amak pe i, manang angka tu hulahula pe, memang sesuai dohot program na hupingkiri hami, na hupingkiri tarlumobi memang i do. Artina tahan waktu si do melangka. Jadi paimahon ma tongkin nai, adong ma annon jawaban ni. Hombar tu angka dos ni tahi na di huta. Oke, mauliate. Mauliate ma, nga tabege nangkin na sian huta. Mungkin tapaima ma annon angka di Zoom meeting na selanjutna. Disi ma tabege, alana adong do songon timeline, waktu-waktu tanggal di dia kegiatan nga adong ra tabaen. Alai pasahat ma jo tu Ompu Mardipos songon hata, songon nangkiningan na dipasahat ni Parmalang, abang. Asa sesuai tu konsep on, olo do kembali muse annon. Oh, ba do, bapak ni si Oli. Ba do, sesuai tu konsep, kembali ke laptop ninna. Ba do, hira-hira pendapat sian bapak ni si Oli. Anggi doli nami. Jadi mauliate ma di moderator, mauliate ma hita saluhutna ate. Sesuai dengan konsep naung tabaen. Ate sepakati be. Lanjut ma i konsep na tabaen i. Ndang pola sai rubah-rubah be. Sesuai dengan konsep na dibaen ni ketua. Terima do hami anggi dolimu Ompu Mardipos. Dia ma na denggan. Ditolopi hami do i. Masalah konsep. Memang, mauliate ma di pomparan ni Ompunta Mardipos, luar biasa. Na memang di dia do baen, di dia do dibaen. Di dia, lupa ma. Lokasi, lokasi. Maksudnya? Oh, molo tempat ni bulan amak do maksud ni. Haduh, daong, tugu i do, di dia tugu i. Kan anda puta i do, ompung i, Ompung Mardipos. Ompung Mardipos. Oh, di Talpe. Di Talpe do baen hami. Oh, di Talpe dibaen. Oh, mauliate ma. Ai on pe baru pe on huboto hami barita on. Sai tiur-tiur ma angka tukang na laho mangkarejoi ate Bapak Oli ate di Talpe do hape. Ai songon na tarbege do angka suara ni inanta na sabola siamun. Ai boru aha do te inanta te, lupa iba. Boru Tinjak, abang. Mauliate ma. Dohot do nasida maniroi-niroi di inanta anggi boru niba boru Tinjak. Mauliate ma sai tu sehatna hita tu joloan ni ari on. Dipasahat ma tingki muse tu hita. Adong na sipasahatonta sebelum tatutup jumpa on. Na pasti pajumpang boi hita angka na marhahamaranggi tamba umurta. Terus terang songon iba sandiri, masihol iba mamereng angka dongan, tamba umur niba. Jadi unang tasia-siahon angka jumpa on, Zoom meeting, masih beta-betaan hita, masih beta-betaan hita tu angka donganta. Molo pe adong na so dapot informasi tapasahat. Asa anggiat tamba angka umurta, penggeng sarimatua hita di sude pomparan ni Ompunta Saladatu. Dipasahat ma jo tu angka dongan na pasahathon angka partingkian, pasahathon angka ide na boi mungkin tu punguanta. Mauliate. Moderator, tarida ma rajo di bagasan borngin on. Na songon na huida ni mardompahan ni angka dongan nga be. I ma jo hira kegiatanta malam on, alana naung mungkin jam-jam 10 lewat, angka kegiatan marsogot godang kegiatanta. Jadi mauliate ma tu hamu hahang doli nami, pomparan ni Ompunta Marbona, na sian Lumban Camora di tano parserakan, suang songon i nang anggi niba bapak ni si Apul na sian Bona Pasogit, sai tongtong dipargogoi Tuhan ho anggi, alai orui jo jeroan i ate bagian dalam i, asa unang gabe manginona, tarlumobi ma di kegiatanta saonari na manungkangi aha ni ompunta on, na ia molo so isi annon, songon na didok mi nangkiningan, gabe ndang puas roha. Angka orui ma jo dung sae annon ba, tanggal 30 on, tabaen disi angka na tabo-tabo i. Ate orui ma jo jeroan bagian dalam i ate asa full sehat annon. Suang songon i tu pomparan ni ompu nami Mardimpos. Nga di dia ma na. Ro dope Marsitongkin, paima ma jo. Ai holan bona ni mangga on nama hubereng ni baen imana i jolo na do, mangga do naeng manang aha on. Paima satongkin, paima. Nga ro imana, nga ro. Ai mangan imana. Oh, mangan imana. Ah, mangan, olo. Ai mangga do na i jolo ni pardompakanta i aha do i, ai hira. On dope mangan. On dope mangan. Oke, lanjut ma jo, Bang. Lanjut ma, lanjut. Ah, hupaima hami, mangan ma jo. Ai, ba do, lanjut. Jadi, ya, lanjut, jadi mauliate ma, ala naung waktu jua lah menentuanta, sai anggiat ma tu ari Minggu na naeng ro, hita marsada pomparan ni ompunta, Ompu Sala Datu. Sahat ma angka na tasangkapi, dipatuduhon angka ulaonta. Songon parpudi, par-Jakarta nama situanta pe so mambaen tangiang ate. Ai nama. Janji. Ndang adong be na asing, ndang dison. Asa songon na tatutup di bagi, songon naung tatontuhon ba, nipasahat ma tu situa nami, Bapak Jeremy sa Jakarta, mauliate. Ndang adong be. Ba, parmalang. Wah, songon na. Mangan ma. Laos tanya. Baen ma, Bang, horas. Ma tauduti haduan ate, ka. Oke, oke, Bang. Ka sihatanta. Sai anggiat ma Tuhanta na mandongani hita, tapasada rohanta, martangiang ma hita. Mauliate dohot pujipujian dipasahat rohanami tu Ale Tuhan Jahowa, Debatanami na marhabangsa di banua ginjang. Di bagasan tingki on ale Tuhan, dilehon Ho sian nasa asi ni roham partingkian di hami, laho marsirarion, patangkashon, paulihon pangkataionnami di angka sangkap ni rohanami, na laho pasangaphon natorasnami, na umpompar hami, ompunami Sahala Datu. Didongani Ho do hami ale Tuhan, sian na mamungka sahat ro di na mangujungi, alani tama do hami pasahathon saluhutna tu tanganmu na badia i. Ai dirajumi rohanami do ale Tuhan, daong na tarpatupa hami salangka na ture sian hadirionnami, alai marhite asi dohot holong ni roham dohot gogo na sian Ho i, tuk do hami patupahon i saluhutna. Hupasahat hami ma tu tanganmu na badia i sangkap ni rohanami. Di angka na hurang pandohannami ale Tuhan di adopanmu, Ho ma marpanguati ale Tuhan, asa unang lalu rimasmu tu hami. Alani mangido hami tu Ho ale Tuhan, lehon ma tongtong asi ni roham. Ai di Ho do Debatanami, pangaluluannami, na basa na manjadi ni nasa Ho ma dia asa tong dituktuhi unang talu hami mangulahon angka ulaon giot ma. Ho ma tongtong na mangalehon hahipason di nasida tu na naeng ro boi hami lam torop, lam godang angka, lam godang hata na uli, patuduhon sangkap ni rohanami ale Tuhan. Songon i angka pomparan ni ompunami di na marsahit, Ho ma ale Tuhan na pamalumhon, di angka na marsak roha Ho ma na mangapuli, di angka na marlas ni roha sian goarmu na badia i. Satongkin nai naeng mardomu sirang ma hami ale Tuhan marhite jum nami di borngin on. Ho ma na mangaramoti hami na laho peak hami di podomannami mangalap hosa gogo. Ramoti hami ale Tuhan, jagai hami, padao parmaraan ni daeng na tondi sian hami. Boi hami tolhas dungo marsogot di bagasan hahipason hami, di pardosaan na godang do hami. Alani hupasahat hami tu tanganmu na badia i. Salhubuhon ma i sian bagas ni roham, paias ma i sian daging nang tondinami asa tama hami mangido asi dohot holong ni roham. Tama hami marsaor dohot Ho, tarlumobi ma tama hami mamuji goarmu na badia i. Alani i Tuhan, hupasahat hami ma ngolunami tu tanganmu na badia i di bagasan borngin on. Asi roham di hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Debata dohot parsaoran ni Tondi Porbadia na mandongani hita on saluhutna. Amen. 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 Horas ma hita sude ate. Selamat borngin ma, malam baik ma di hita sude ate. Malam baik. Hipas-hipas hita ate. Olo, olo.